Iyaro manre subue, makkedai Nabitta, makkakan makkedani je makan sahur. Ke pasigari to, makan manre sahur di waktu sahara. Yasengnge sahara, Bu, sekitar 20 menit atau 15 menit sebelum masuk subuh. Jadi, kira-kira makkeda 10 menit, 15 menit melona tama subuh. Iyatu yaseng wettu sahara. Iyanaro wettu yonri manre. Nah, iyami ko yolona iyaro tania sahara senna, manre tengnga benni. Hah? Ah. Tapahanni to? Makanya makkedai Nabitta, akhirkan. Isemesengngi akhirkan. Cappa'na monroi manre. Nah. Makanya iyatu iya, tapi aja tasalah paham. Iyatu iya imsak pi nappaka manre subuh. Ya, imsak pi nappaka manre subuh. Tapi makalasi ka. Kiasa makalasi, manre mokka jolo, tapi de uniakangngi makan sahur. Jam 3 itu biasa saya makan, jam 4 biasa manre ka. Ah. Macawe pi matu wettue, makkeda 5 meni menne tanna imsak, malana karoma tellu batu sibawa wae sikaca. Itulah yang saya niatkan sahur. Nappaka mannia manre subuh, iyaro na manre bamma. Paham ya? Nah, itu. Magi ni pakkoro, Pak? Itu mengakali supaya dapat dua pahala. Nomoro siddi, lolongengngi appalanna nasaba kita makan di akhir waktu, itu sunnahnya Nabi. Yang kedua, makanannya juga sesuai yang dimakan Nabi. Yaitu Nabitta manre subuh karoma tellu batu. Kemudian minum air putih. Ah, minung ijo cedde wae, nappa minum manre karoma tellu batu. Kurma itu hendaknya ganjil. Aja tanre genna bali. Maga ko ganjil i, pabbura. Menjadi obat. Itu pabbura ladda tu ko karoma yanre na ganjil. Makanya Nabi sunnahkan supaya ganjil kalau kurma. Ciddi, tellu, lima, pitu, asera, 11, 15, makkoro. Kurma. Yo pui di bese ganrusu bami. Ya ko macenning-cenningi pegai-gai. Ndak, itu sunnahnya dikasih ganjil. Iya tona tiya pa upake, ko engka tau memang puasa na marejji na seddi, makkeda wettu aggalungengi na wettu puasa to, aja mo tarusai puasata, tapi carata manre subuh. Carata manre subuh. Caranya itu sahur, saya dapat pelajaran ini dari ilmu tasawuf. Ini bukan ilmu fikih. Jadi saya ingin kasih ilmu tasawufnya itu makan sahur. Sebelum manreki, inungi jolo cedde. Bacangi salawat. Puraki minung cedde, ambil garam halus, baru kita makan. Puraki manre paje halusu, talai iyaro nanrewe, tajeppui, tasappai nanre mattekewe talai. Nappa timmau. Kemudian yemme'i baunna, ibaca salawat. Nappa yanre kassara'na. Iyanatu nakkeda panre nyawamu. Supaya de to madodong nyawa ko to mappuasa. Kemudian alasi yang kedua, aja tapasiba pakkanreang. Alasi ero nanrewe, kemudian aja timaui, cukup yanre. Aja na to mannappesa, nappa baca salawat, nappa yemme. Iyanatu nakkeda panre ruhmu. Nappa yalasi, nappa yanre biasa. Akkatellu ro. Nah, to. Jadi pertama, kedua, ketiga. Iyanatu nakkeda panre watakkalemu. Aga gunana, Pak? Namu iya mitu tellue tanre genna toni. Engka tu tau biasa ko mappuasa nasa de to iya umaliwasa madekka ma. Okkui wae na kuncinna mate tu. Engka to tau nasa ya de to sia iya ko pura buka umadodong. De ulle marigagae, berarti nyawana de napanre iyatu. Namo tu sikiri'na engka to, Pak, engka sikiri'na nappasa, engka sikiri'na ruwe, engka sikiri'na rahasiae. Sikiri'na rahasia ka sikiri Nur Muhammad, sikiri'na ruwe ka pole ko Puang Allah Ta'ala. Cuma de ubahas iyaro. Peddi uluki matu ko iyaro tagguru, cukup sikir biasa saja. Ko pura na tanre makkoro ketellu, alani pakanreang. Alani pakanreang. Napaki manre. Kuncinya, aja tapaggenna bali timputa. Paganjili. Makkeda, "Wah, mawatang itu, Ustaz." De' nulle bilang, yakko de' tulle bilangi, ndak usah dihitung. Takkalengi bawanni. Mepi messo matu, nappaki mala nanre cedde, nappaki minung tabage tellu iyaro. Nah, itu. Jadi, cappa'na. Ya. Kemudian, terakhir, de'na gaga matu ro, terakhir wae. Alaki wae rinung, terakhir e tinung, waena Al-Kausar. Iyatu wae ko yomangi, mapella, macekke, mapella, macekke. Usahakangi macekke pi temme, mattemme iyatu pada wae esa e lettu ilaleng. Iyako iyatu, Pak, namo duangngesso tae de' inung de' namarigaga. Iyako iyatu. Wae sijajiangetta senna. Iyako mapellai temmai, nappai tette 10 rakkonni. Okkomi tu monro kuncina. Maderriki tu makkeda, "Maji sedding maderrika mappuasa, maderri tu de'pa nappa, de'pa natangesso sedding warakkoang, maderri tu manyameng sedding lettu arewe de' warakkoang." Okkomi tu wae de'ni mini pahangi di. Okko itu paccappurenna yamma. Jadi yako temmai namapella, taulangi peameng. Itu kuncinya. Namo maga rajinna, Pak, namo maddompe te de' namarigaga, namo turu pusa e maga de' namarigaga. Tuli manyameng pappeneddingnge, tuli macekke pole laleng. Itu kuncinya saya pelajari ini dalam tasawuf. Di Sengkang itu banyak jamaahku yang pakai, Pak, Bu. Sebab biasa kasi pabbalu e mengaku naseng, "Jadi Pak Ustaz, na 10 terakhir, de'na to mappuasa ka kumani je." Mage nasaba iyaro sessana, Pak, naseng to mabbalu, sessoki turu pusa e maga rakkongi. Pak, takkappo manengi pangelli. Makkedaka tapakei. Dan luar biasa, Pak, Bu. Narasakan betul. Ya ko meki mappuasa, ya muti pake. Ko makkeda meki mappuasa sunnah, namaderri marajing, ya banna tu tapake. Ya ko de' na iya tu tapake, tattettuka banni lilata ko kadangata ko asiangengi. Ko motoki wae de' to sempat makan sahur, tattettuka banni lilata ko cappa'na kadangata, tabaca na atena ketellu. Nappa massalawa cica nappa yemme. Itu. Itulah dikatakan orang akan di akhir zaman kelak hanya makan dengan zikir, minum dengan zikir. Itu yang diajarkan ulama kita. Jadi, magampang mi iyaro, Pak, Bu, iyaro modala. Ya, modala walengngi, mudah-mudahan ini bisa diamalkan.